Maroro soifua tala falava o tala mai Ausetalia le Radio Samoa. E ono tu wina ni alarm se whapipi i lima o tama i tai wanga i ese mai ni mafutanga na sawa i nai i lātou, pe whalele ia fo i le tūlanga tau le pui ngai o lātou whale, e whesoso ni ai, i lalo se pakete e lua se lau tolu miliona, ua fola si atu nei e le whainga maloa ni usawelese. O le porkalame ua whaingoa, the Staying Home Leaving Violence Program, whaataita ia i vaenga Western Sydney, ma Regional New South Wales, ma ua fuafua le a whaalau tele atu i isi vaenga o le stete, mō le whātau sanga, a whaaduaina vai ngā tupele ai lua se lau tolu miliona, e tari atu ai i sāwanga i tutono ainga. Na whātu ese ai le Premier New South Wales Chris Minns i le whātu ai o le tu whātu singa o le paketi a ua fuafua e te le sona whasosoani mo i lātou e a fia i tūlanga whapea. O le teminei o lo whaatino le sairinga o le tangata na pau ese mai se waa o le cruise ship i Sydney i le tau ana leila. Mawari pote leo leo e whapea o le tangata ua pau ese mai le Pacific Adventure pe a ma le sefuru mai na mai Sydney Heads i le te o le whai le waweao. O le whaamtaranga so upo leo leo whapea o le vanga o le Marines a New South Wales o lo latu ngāri lue whaatasi le suesuenga. O le waa leo le Pacific Adventure e whaangaio ia le P&O Cruises ma lo o au fia i fo i le sairinga o lo o whaia ia ma walongo ina fo i le ainga o leo lo o a fia o whaatua ia i fo i ma le whainga malanga le waa a o whaatino suesuenga. O se ripoti lata mai nei wa ta wai e ui ele i wha maonia e fōringa mai ua maua le tangata na tau sailia. E siria ma le 3 miliona tangata Ausetalia o lo fuafua e whaititia latou ai Tala Fou student loans pe a whaalau roa mai le tala whaatau o le tupe o lumana i nei a le atunuu ma le wha moe mawai se wha mama venga i le tau o le soifuanga. Wa saunua le Minister wa Onga Jason Clare o le wha i ungo le a ave se ai le tusa ma le 3 piliona o no ngā tupe o tamaitia onga. No winga a whai o stangata e yeisana no ngā tupe 2 no a whiri masalau e se furu rua awhere a ave sea mai lana pāleni le eto e tutongi au whaatari ai tū la whono e whaapasi ai le amata upu. Ta uele nai News sauna ia malosi le whainga malo o iei nei o le Pālemio Albanese e le Green ma le Crossbench ia whaia se ngā yoinga le mata upule nei ia ma o se petition fo isa amataina le whaipule tutu o tasi o Dr. Monique Ryan ia whaawhaingo o fia le toi tutongi ino no ngā tupe tamaitia onga e lua se lau walu wafe tangata o saini ai e langolangoina. O le ato tutongi le company waalele le Qantas le 2 miliona i ana paanga o na o whaasara launga tau whaasase mo whainga malanga ua mai o na whaatulanga i whaalea ngā ina pe cancel i le vaitau o le pepesi tere le COVID e meise o le lelongo ino o pāsese i se teimi talawhea ngai i le whaalea ngā ina o ia whainga malanga. O le whola sanga ma le company waalele whapere ACCC o whaeloa ai le whaamtalanga i le so ma se isi marienga e tō tutongi le se lau miliona o le whaasalanga o le civil penalty pe a ioina mai e le whaamsinonga. O le tausanga na te neina ave ai le whaamsinonga le meta upu le whaasanga le Qantas wheta ua ina i o le vao me lua whelua tasi ma iulai lua whelua lua na whaasara la wai e le company waalele pāsese mo le siria ma le valu wafe o ana whainga maranga ua whaalea o ngā ina. Tala mulimuri wa lipotia le maliwa se tangata te pasika i se whalawlawe tau taabale Victoria, ma o le wilafi ma le youth na la vevea i High Street i Kangaroo Flat, o se whaai tu i Bendigo, po le afo le whaai le whiawhena nafi, ai whai mai na sa sawa nei ma le afi le wilafi, ia mamaliwa i lava le na ti e atuai. O le ave taabale le youth na ave le whalemai ma lo iei lalo le wapa inga leo leo, ai lipotia le tinga i na tele manuanga. O le teminei o lo whaia suesuenga le mafu angole nei whaalawlawe, ma ua tāro sanga fo i leo leo i so se tase si ira pia se whamatalanga i a wheso o taiwa veatu ia i la tou. Tala ia le Radio Samoa, mai Ausetalia mo le amatanga fo i o le nei vai aso.